Bravo, ded, kako gre skočiti? S česa? Kak iz česa zdaj? S česa skoči, ne vem, z stola na vodo, v bazen? Iz aviona, ne? Z aviona? Ko je? S kom? Me veseli. Pogumni si, glej, res, res. Prva stvar, druga stvar pa, ko bomo letela v prosti pada, ne? Tamo prosti pada. Matrica. China right in front of you. See the canyons broken by cloud. See the tuna fleets clearing the sea.